araw mga bata! Ang pag-uusapan natin ay ang letrang R. Ang tunog ay ulitin natin. Ang letrang R ay may tunog na Pagkatapos nating mapanood at mapakinggan ang video ito, kailangan nating mag-practice sa pamamagitan ng pag-play ulit nito pero wala ng sound. Basahin ito ng malakas at maliwanag. Ready na ba kayo mga kids? Let's go! A. Ra. R. E. Re. R. I. Ri. R. O. Ro. R. U. Ru. A. R. R. E. R. R. I. R. Ear. O. R. Or. U. R. Ur. R. Am. Ram. R. M. Rem. R. Im. Rim. R. Om. Rom. R. Room. Ba. R. Bar. Be. R. Ber.
B, R, beer, bo, R, bor, bu, R, bur, bu, ra, bura, bi, ri, biri, bu, ro, buro, da, r, dar, de, r, der, di, r, dir, do, r, door, do, r, dur, r, ar, rar, r, er, rer, r, ir, rir, r, or, ror, r, ur, rur, ar, car, er, ker, ir, kir, or, kor,
Ur. Kur. S. Ar. Sar. Er. Ner. S. Ir. Sir. S. Or. Sor. G. Ur. Gur. L. Ar. Lar. L. Er. Ler. L. Ir. Lir. L. Or. Lor. L. Ur. Lur. A. Ras. Aras. A. Res. Ares. A. Ris. Aris. A. Ros. Aros. A. Rus. Arus. I. Ras. Iras. I. Res. Ires. I. Ris. Iris. I. Ros. Eros. I.
Rus. Irus. R. Mar. G. R. Ger. G. Ir. Gir. G. Or. Gor. Ur. Mur. D. Ar. Dar. D. Er. Der. D. Ir. Dir. D. Or. Dor. D. Ur. Dur. I. Ar. Yar. Yi. Er. Yer. I. Ir. Yir. I. Or. Your. I. Ur. Your. Ra. Ram. Re. Rem. Ri. Rim. Ro. Rom. Ru.
Room. A. Ra. Ara. E. Ra. Era. I. Ra. Ira. O. Ra. Ora. U. Ra. Ura. Ar. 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 Er. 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 Ir. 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 Or. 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 Ur. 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 R. In. Rin. O. Ras. Oras. Ra. Os. Raos. Ra. An. Raan. Ma. Ra. Mi. Marami. Ka. Ra. Tig. Karatig. Ra. Mos. Ramos. Ri. To. Rito. A. Ral. Aral. Ba.
Ra. Bara. Ba. Ril. Baril. Bi. Ra. Bira. Me. Ron. Meron. Si. Ra. Sira. Sisi. Ra. Sisira. Sini. Sira. Sinisira. Sari. Li. Sarili. Rega. Lo. Regalo. Bi. Ra. Bira. Bo. Ra. Bora. Bu. Ra. Bura. Bi. Ra. Bira. Bi. Ro. Biro. Bu. Ro. Buro. Mu. Ra. Mura. Ma. Rami. Marami. Nag. Turo. Nagturo. Turo. Turo. Turo-turo. Lo. Ro. Loro. Lib.
ro, libro, ma, rami, marami, gra, do, grado, sag, rado, sagrado, si, gu, rado, sigurado, rol, yo, rolyo, re, pol, yo, repolyo, re, si, bo, resibo, si, re, na, sirena, rey, na, reina, ko, ro, na, corona, rek, la, mo, reclamo, re, bul, to, rebulto, a, ra, bo, arabo, a, ra, ro, araro, kanlu, ran, kanluran, kaun, laran, kaunlaran, dra, ma, drama, dara, ting, darating, tig, re, tigre, dok,
Doktor. Doktor. Ku. Rot. Kurot. Kon. Troll. Control. Ra. Ket. Racket. Gu. Ro. Guro. Re. Sulta. Resulta. A. Ral. Aral. Nag. Aaral. Nag-aaral. Mag. Aaral. Mag-aaral. Ina. Aral. Inaaral. Bura. Ra. Burara. Bura. Do. Burado. Bur. Dado. Burdado. Ba. Rat. Barat. La. Gare. Lagare. Ro. Sas. Rosas. Ri. Les. Riles. Ro. Sal. Rosal. Ro. Sario. Rosario. Ba. Ro. Baro.
Na ka tira. Nakatira. Sa rili. Sarili. Bar ko. Barko. Bar ya. Barya. Bir. Hen. Birhen. Bu. Rara. Burara. Ba. Sura. Basura. Mu. Ra. Mura. Let. Ra. Letra. Sa. Ra. Sara. Sara. Do. Sarado. Re. Lo. Relo. La. Gare. Lagare. Gi. Tara. Gitara. Ta. Ran. Tado. Tarantado. La. Ro. Laro. La. Ru. An. Laruan. Sari. Li. Sarili. Ma. Ka. Sarili. Makasarili. Ang makasariling impostor ay kailanman di iniisip ang kapakanan ng iba kundi pansarili lamang.
Ang makasariling impostor ay kailanman di iniisip ang kapakanan ng iba kundi pansarili lamang. Maiiyak at maiinis ka sa kadramahan at kasakiman ng mga taong nasa paligid ng magarbong sosyalerang estranghera. Maiiyak at maiinis ka sa kadramahan at kasakiman ng mga taong nasa paligid ng magarbong sosyalerang estranghera. Mahal kong mga magulang at kababayan, kapansin-pansin ang pagbagsak ng kalidad ng edukasyon ngayon na mas lalong pinalala ng mahabang pandemya. Huwag nating hayaang lumala pa ito, bagkus tulungan natin ang gobyerno upang matugunan ang kakulangang ito. Sino ba ang makikinabang sa bandang huli? Kundi ang ating mga kabataang maiiwan pagdating ng araw. Makisali! Isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children upang mas lalo silang masanay sa pagbabasa. Come and join us! Those interested parents, groups, or teachers, you may search the Facebook with the IVFC Early Learners Info page. Please join us.